Hello guys, welcome back to channel. இன்னைக்கு இந்த வீடியோல என்ன பார்க்க போறோம்னு பாத்தீங்கன்னா நம்ம கிட்ட இப்போ வந்து Skoda kodiaq அப்படிங்கற ஒரு வண்டி இருக்கு. சோ இந்த வண்டிக்கு என்னன்னு பார்த்தோம்னா இப்போ இங்க இருக்கிற வண்டிக்குள்ள இருக்கிற இன்டீரியர்ல இருக்கக்கூடிய இந்த ரெஃப்ரிஜரேட்டரோட கூலர் அதாவது அந்த டாப்ல இருக்கிற அந்த பியானோ பிளாக் பீசஸ் அண்ட் இன்டீரியர்ல எங்க நமக்கு வந்து பியானோ பிளாக் பீசஸ் கொடுத்துருக்காங்களோ அங்கே ஃபுல்லாகவே நம்ம வந்து பிளாக் டிண்ட் அடிக்க போகிறோம். இது எதுக்காக ரீசன் அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா நம்ம ஸ்க்ராட்ச் ஆகாமல் இருக்கிறதுக்கு பிபிஎஃப் பண்ணுவாங்க. ஸோ பிபிஎஃப் பண்ணால் கொஞ்சம் டிரான்ஸ்பரண்டாக இருக்கும். அவங்கன்னா கேட்டது வந்து கொஞ்சம் டார்க் பிளாக்காக இருக்கிற மாதிரி கேட்டாங்க. ஸோ அதனால் வந்து நம்ம டிண்டட் யூஸ் பண்ண போகிறோம். அதாவது பிளாக் ஸ்மோக் ஃபில்மிங் அப்படி சொல்லுவாங்க. அது வந்து நம்ம டோரில் இருக்கக்கூடிய அந்த இதெல்லாம் போட போகிறோம். நெக்ஸ்ட்டு பார்த்திங்கன்னா நம்ம ஃபுட் ஸ்டெப்பில் இருக்கக்கூடிய இந்த பிளாக் பீஸில் ஃபுல்லாகவே நம்ம கார்பன் ஃபைபர் 2D ரேப் பண்ண போகிறோம். ஸோ இந்த மாதிரி உங்களோட வண்டிகளுக்கு யூனிக்கான ஒரு ரேப் டிசைன் அப்படி பண்ணணும் அப்படின்னு நினச்சிங்கன்னா நம்ம சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிக்கோங்க. அப்படின்னா தான் நான் போடக்கூடிய ஒவ்வொரு வீடியோவும் உங்களுக்கு நோட்டிஃபிகேஷனாக வந்து உங்களுக்கு இந்த மாதிரி ஒரு தாட் வந்து நம்ம பண்ணலாம் நல்லா இருக்குமே அப்படிங்கிற ஒரு ஐடியா உங்களுக்கு கிடைக்கும். ஸோ மறக்காமல் நம்ம சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிவிட்டு அப்படியே பக்கத்தில் இருக்க பெல் ஐக்கானை ப்ரெஸ் பண்ணிக்கோங்க. அப்படின்னா தான் இந்த மாதிரி வீடியோ ஃபுல்லாக உங்களுக்கு யூஸ்ஃபுல்லாக இருக்கும். அப்படியே இந்த மாதிரி பண்ணணுங்கிற உங்கள் ஃப்ரெண்ட்ஸுக்கு இந்த வீடியோ உங்களுக்கு ஷேர் பண்ணிக்கோங்க. ஸோ see you guys. Inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the sword, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the fucked departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious an accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm dead.